Todol rok tabung ngangke ang o jaga bo kisa short video khaina har kata hingkai norok no khana rogo hingkai ang short video khaimani rogo khai tini hingkai baire out of village to thang simai hingkai bati tang khana sa bara rogo nog rogo no khaima thong ro haya de ba hingkai to nai tong nita soya karyan in video rok no hingkai actually daily video rimaya Jepro time mo nang apro no video kaya apro no marisu haya de bang kai bus kang ni din rogong try kai nai bahai ke protect din hari man to nai tong yang gong ke mong ke supply ni tu irok naro go mong ke man rok sona ni bagoi nai ni dikutung thong supply ni tu irok kono se to hangkai tol rog ang kai sa jaga phaimani wati wamani bagai oro kita batang nang thakang jangkai pura wati phai dong mane yango nokna noro to wati rok phai dong bagai ang kisa batang nang khata to kokoroi tau to wati thakang nai dia so wati bangkha pura sit hamai ka sit my god to dol rok tabuk ang khagnai pura thanai tabuk yango thangoi bisa tamo man nai nai naro no phunuga no sokoi ma pore phunuk nai sai nai tini kya ana dol rok mo sumon baya khunai na de kuthung mang se go ka yang rok ko kuthung mang se to tabo ka ek mil gaya kaisa kumun man kha nai nai ri to tabuk mono khagnawa no kai thas ke sawano tini onek dini pore to dol rok tabong he anaros bulungo nai di mo bai makhagnai yango thaisa mangkha pura very super hit mongkai to tabang mono khagoi sanai kai tabo kintu wati bhai dong wati sek se ei kwan yang tolong kai road and rasta hai dol rok to nai di tabang mono cekra kha cekra bai hai no cameraman green bagai ang ni se ma khago ba norok no khangmani phunung maya phunung mai mano kai khag bai ang norok no phunuk sina se kok kesar na mo sungu samung khomon tongo but samung khaina nangnai engkai amo hai no mo bokai samung no norok anaros bagan khai kang kapo bosoro lag income khai mono tabok pineapple ni dam onek ngui tongo engkai baire rok bo thangoi tongo moni bagan norok nang kesar na mo sungu norok pineapple log bo kisa Tars khadi mane kai laidi bagan khadi tarpore income khadi lag bosoro sabler nei ba 10-20 taka ba lag 10-5 taka sabler nei mo kai rege bas bai kai kisa bolong hogori kan kasu ke sing thangka ngesin modo kisan jaga si ko ekta si asu tot bangnya nai nai diosuk si kai yango electric nai di current ba ekdom hasel kai ha bai bosuk nei pa ekdom passport jika kelak aso hasil kita buang hagoi nak mau lihat donek kubang kisah kosok maka hai pun mau nek kumun tunggai thang lain tabuk dol rok solo ne tabuk thang sunai oh he tabuk ke pura komplit kaisi ka andro sokubai busuk bang hanarok mam punogan nai nai jamnya rok kerja mo tabo sal thanda jorabo ma wati sek sai na laine chung pal ke nai nai di aso bangkha otam mondi ai pheren chang no bo bong na ko phai ơi andro sang andro na sana phai de chúng tôi có sao lên nên